ku dualduɔ̈n Jiëŋda. Ee ɣɛn wänmëthduɔ̈n Ayuɛn Gabriel. Piɛŋkë wël piɛth ëkë. Kɔc aake lɔ paan ë nyanden ke rou, go lɔ ku gɔŋ keek ë miääu, ku miääu ë jɔ tääu abuk bɛ̈ɛ̈ric. Raan tök ë dek arëët, ku raan tök ë dek amääth. Go raan dek amääth lueel, miääu atek, ba naŋ kathalaiku ke ŋuan, ku naŋ kathalaicia ke ŋuan. Go raan dek arëët lueel ka piath, ku cɔl nya. Go nya bɛ̈n, go bɛ̈n ku lueel, bɛ̈i, kë bï wɔ miääu bï teer. Go nya lueel, ka cïn kathala, ee abuk diäk, ku abuk dhïc kek aa tɔ̈. Leerku bï abuk diäk ku abuk dhïc, ku lueel, tëë wek ë miäänduɔ̈n. Na tek ë miääu, go ke nuaan ë tek, ë miänë akɔɔr ba tëë, bï ŋɛk naŋ kathalaike ke ŋuan, ku ŋɛk en kathalaike ke ŋuan. Ku ka tek, ku bï ŋɛk ŋuande jäl de. Raan ë cï tik keer, ku jɔ lɔ thuk bï tiŋde jäl bï thaai, go lɔ ku ɣɔɔc thut, go jɔk, go rɔt thɔ̈ɔ̈ŋ kënë yen aya, ku jɔlkï lɔ bɛ̈n baai ë ke thöŋ. Acieŋ thun cït thun ë raanë, ku ke rɔt caal kënë raanë ka cïn tëthiin tet, ku butkï raanë, ku alanh raanë ëbɛ̈n, ku ka thöŋ yïn kënë raanë. Na ye wun ë nya, ke yïn bï mony ë nya wën keer ë nya ba nyiëëc ëdï, ku kek abɛ̈n kënë jɔɔk, ku ka thöŋ, ba nyiëëc ëdï aba gäm nya. Na luel, ke wël yï ke lueel, ba ke thiëc keek, kek ayï ke dhuk kedhie ke thöŋ, ba nyiëëc ëdï. Ajïth ë kɔc tɛɛr, ee dhïth ë tuɔɔŋ, ku tuɔɔŋ aye meth bɛ tuɔl thïn ëya. Ye meth mɛɛnh ajïth, ka ye mɛɛnh ë tuɔɔŋ ajïth, lɛ̈kë wɔɔk. Kɔc aake tɔ̈ ke dhetem, diäär ke diäk, ku röör ke diäk. Ku riäi tɔ̈ wathok, ku riäi jɔt raan geerë, ku raan rɛ̈ɛ̈r thïn. Bï lɔ tooc ëdï? Ku röör anɔŋ piɔ̈ɔ̈th bï diäär kɔɔr. Gɛɛr ke tooc bï lɔ toocda. Gerkë apiɛth. Meth ë jäl baai, ler jiëcic, ku ke wan man ke man ye tïŋ thii. Na le tɔ̈ jiëcic, go tɔŋ go lɔ ku nɛ̈k. Ku lök man lök dhiɔp abï man cɔɔr ku miŋ. Na jɔl kɔc bɛ̈n ënɔŋ man, bï meth, bï lɛ̈k man man cï meth man cï en thou ku ke mɛnh thöŋ. Bï lɛ̈k man adï amɛnhdu ë thou, yen ee cɔɔr ku ke miŋ. Lɛ̈k mama deda meth ee thou. Na ca lɛ̈k ke, ke we nyuɔ̈ɔ̈c ke tɛ̈ɛ̈n ku juɛɛrkë yic, lueel ka bï lɛ̈k man alë, bï looi alë, yen ka yï wɔ ye bɛ̈ɛ̈i bei. Moc ë räm kenë tik dhilic. Go tik ŋïm ke tik piath, go lueel, yïn, an gɔ̈u ɣɔn yï. Go tik lueel, yïn, an cï gɔ̈u ɣɔn yï. Ɛn, ɛn ë tik. Go moc lueel, ɛn ë moc aya. Ɛn moc, ɛn moc, moc dït aya. Na yï tik ke wɔ cï diik ɣɔn yï. Go tik lueel, ɛn, ɛn cï kör yï, cia yïn a monydït. Yen yöŋö yï nyuɔɔth man yïn monydït? Ku ke a nyuɔɔth man ya tik yen ke. Jɔ ye thïn bɛ̈ɛ̈i bei, ku rɛɛk ca ye cin. Yöŋö bï moc nyuɔɔth man yïn moc man yïn monydït? Juɛrkë yic ëtɛ̈ɛ̈n, ku luɛlkë ke moc nyuɔɔth ke man yïn moc, man cï moc, man cï en thiik. Wɛ̈t apiɛth ba lueel yic, ku ba wɔ jäl lɛ̈k. Wɛ̈tdä ke, ke we ye nyïïr, wän muth abec, ku monydu abec. Go lɔ akem, Go yï lɔ gäm kën atök. Kën atök ŋa kɔɔr bï raan tök ba kony yï monydu, kenë wään muth, ku ba raan tök ba puɔl bï thou, ye ŋa bï thou, ku ye ŋa ba kony? Ku na ɣaar ɣaric, ku tääu ke thook, ka thou kedhie. Wɔ kɔɔr raan töŋ bï pïïr, ke wɔ ye röör, tiŋdu ku nyankui abëc ye ŋa adekï kony bï pïïr? Kony tök ku pɛ̈l raan tök. Raan ë tɔ baai, kenë mɛnh mänhë, ku mɛnh nyankënë, ku mɛnhde. Go lɔ thuk, ler ku ɣɔɔc bithkuit, ku jɔ bithkuit ke rou, ku le bɛ̈n kenë keek. Na bï, go bɛ̈n ku cɔl mïth. Ku yen akɔɔr bï bithkuit tök bï gäm mɛnhde, bï gäm mɛnhde dï, ke cï mïth ke nyic, ku ka gɛɛm ke kääc ë mïth nïïm ëtɛ̈ɛ̈n. Ku ka cï mïth ke nyic man cïn mɛnhde, man cïn ë gäm bithkuit tök. Agam ëda, gam apiɛth wään mäth. Raan ë tɔ kenë wɛ̈tke ke diäk, ku nyan tök, ku piny ë cïn raan dɛ̈. Ku wɛ̈tke anɔŋ piɔ̈ɔ̈th nya kedhie, go ŋëm abï röt nɔ̈k, go lueel, lakë rökï, lɔ karkï këpiɛth, ku raan cï këpiɛth bɛ̈ɛ̈i, ke ba bï gäm nyanë. Gokï lɔ rökï, go lɔ̈k jäl kenë nya, lök rɔt kual, lök nya kual wei. Jɔ cath, cath na lɔ wɛ̈tkï bɛ̈n, gokï bɛ̈n ku yökkë, ke liu na kɔɔrkï, gokï cie yök, gokï dhuk rökï. Go raan tök, go lɔ ku kuɛny cuɔra, go raanë go lɔ ku kuɛny tiɛɛr, go raanë go lɔ ku kuɛny wäl ë pïïr. Na kuut ke nïïm, go raanë go piny coor, go nya ŋëm kenë babade, ku babade cï yöö cï ŋëm ke yen ë thou, ku nya apïïr ku nya kɔɔr bï thou. Go lueel, we wɛ̈tke, nya ke kënë, yen apïïr ku yen akɔɔr bï thou. Acuku bɛ deer. Go wën tiɛɛr lueel, na lɔku tiɛɛr yic, ka derku. Go wën wäl pïïr lueel, ku na cuk deer, ka bï pïïr miac ɛn ë thok ë wäl. Gokï lony dhöl. Na lekë, go wën wäl lɔ ku miɔɔc nya thok, go nya, go pïïr. Go wën wäl pïïr lueel, nya ë tiŋdiɛ̈. Go wën tiɛɛr lueel, nya ë tiŋdiɛ̈, ë cïn tiɛɛrdiɛ̈ de kën ku nya deer. Go wën kamera lueel, we wedhie we cïn tiɛk, tiɛk ë këdiɛ̈, ë kɛn coor, ba piny coor ë de kɛn ke ŋëm, de cï thou ke kuɔckë. Ye ŋa ba gäm nya? Gäm nya, gäm raan tök. Ku nya cuk köl bï tɔ magarac yic, kɔɔrku bï gäm raan tök. Kuac ku thɔ̈ɔ̈r ku rap atɔ̈ ke diäk, ku keek akɔɔr bï ke la tooc, ku riäi ë mai wathok, ku dugëër atɔ̈ thïn, ku riäi ë jɔt ëtök. Na jɔt rap, ke kuac alök thɔ̈ɔ̈r cam. Na jɔt kuac, ke rap alök thɔ̈ɔ̈r ke cam. Akɔɔr ba ke gɛɛr tooc ke yïn cï piɔ̈u päl piny. Päl yï piɔ̈u piny ku geer keek. Wɛ̈ɛ̈rë arëëric arëët. Ayï Jiëŋ lueel, ayuiirë, ku cï mony näk, ka bï tiŋ nɔ̈k. Lɛ̈k ɛn, yeŋö ye luɛɛl ë wɛ̈ɛ̈rë? Raan ë jäl baai riɛɛr, ku ke muk wëth ë jiëpic, go lɔ rɔ̈m kenë monydït ba lɔŋden dhël yiic. Ku të wën rɛ̈ɛ̈m keek ke nɔŋ ë tim, go monydït yɔ̈ɔ̈k wulën, luɛth ë wën ë mama. Go monydït lueel ka piɛth, lööm wëëth. Na cï wëëth lööm, go lɔ ku nyuuc baai kenë wëëth, ku ciɛm. Jɔ raan thiin ë lɔ cieŋ bï pɛɛi lɔ thöl. Na le bɛ̈n, go bɛ̈n, ku thiëc mamade nɔn wën cï gäm yic. Go man lueel ka cïn wëëth. Go lɔ paan monydït ë lueel, yeŋö cïn wëëth ë gäm mama? Go monydït ë lueel, Cïn wëndhun ë ca kan gam aa, gokï teer. Teer ke tɛɛn abï duaak ka näk röt, yïn raan thiin duëny ca gäm wëëth. Ka luel monydïït ke cïn wëndhë agam aa, ë luŋë, ba luudï, ke yïn ye bɛ̈ny. Alukda cï wëëth gäm monydïïtë, ka kënë gäm monydïïtë. Ku ba nyiic dï, man cïn ë wëëth, man cïn ë gäm monydïïtë. Ke ye yï. Wɛ̈t akɔɔr ba lueel. Rothii aake tɔ̈ baai ke rou, gokï riaar, kënë dan woŋ aleer ke wuur, ku jɔkï miɔɔc ë tɔŋ piny. Na lek kek ë tɔŋ piny, akënë ë nyuëth, gokï tɔŋ piny jak ka ke rɔ̈th, ku jɔkï lɔ ke kuath dau. Na lek dhëlei, go cɔk lɔ ku dɔmkï. Go raan thiin go yïn dau go ka ke rɔ̈th. Ku löm raan thiin thot ku kɛɛk ë rɔ̈th, ku jɔkï tɔŋ piny löm, ku jɔkï lɔ ke ciëëm. Go dau go yuɛ̈n bɛ̈ɛ̈i bei amääth, ku jiël, ku jɔkï cath. Na ye wën cï tɔŋ piny thök, ke raan thiin jɔ yuɛ̈n löm, jɔ thok löm, ku cil raan ë liel. Go raan ë lueel, yöŋ yï ciël ababa? Go lueel, ku dau ko. Ku raan go lueel, yïn, yïn cï dau jɔ mɛ̈r. Yïn ke woi dau. Ku raan ë lueel, yïn ke thel dau. Ke ye yïn, ye ŋa cï dau ca mɛ̈r? Can yen ë luŋ piɛth arëët bïn piɔ̈u päl piny. Ba lueel ke ŋadï, yen ke dau ca mɛ̈r. Raan ë cï jö laar wuur, ku le raan ajïth dhïnde ëtɛ̈ɛ̈n, ku raan atɔ̈ dhïnde, go kaman go bɛ̈n dhïn raanë, ku dhïn ë raanë anɔŋ nɔm akäl. Go raanë, go tiŋde yɔ̈ɔ̈k thal cuïn, go tiëk go cuïn thal, ku jɔ jɔ̈r kaman. Ëtɛ̈ɛ̈n, go kaman, go lɔ ku nyuuc, ku jɔ cam. Ku tiek ë cï meth ë cï nöök ɣöör ɣo thok ëtɛ̈ɛ̈n. Go jɔ go bɛ̈n dhïn raanë, bï ku nyuuc kaman lɔ̈ɔ̈m. Go kaman, go jɔ ŋëm. Na ai, löm kaman, löm cuïn ku thuɛɛk, ke jɔ lɔ nhial. Na leer piny, ke jɔ lɔ piny. Na dhuu kaman nhial, ke jɔ dhuu nhial. Go kaman go ŋuiny, go jɔ go miɔɔc. Go jïth go bɛ̈n dhïn tï ke kat, bï ku gur cuïnic, cuïn ë jö. Go jö go päär, pɛ̈ɛ̈r ajïth. Go ajïth go päär, pɛ̈ɛ̈r ë dan ɣoŋ kɔ̈u. Go dan ɣoŋ go wec, go meth wecic, bï meth nɔ̈k. Go raan meth, go lueel, yïn ajïth, yïn cï dan weŋ ca näk mɛnhdiɛ̈, yïn bï mɛnhdiɛ̈ pur. Go ajïth lueel, ka cie ɛn ë jö. Go jö, go lueel, ka cie ɛn ë kaman. Go kaman, go dhuk, ka cie ɛn ë jö, ka cä ɣo nyin guɔ jö miɔɔc. Go jö, go lueel, ɛn ye miɔɔc piny. Go ajïth, go bɛ̈n ku gur cuïndiɛ̈ ye guɔ yɔ̈ɔ̈r kɔ̈u. Go ajïth lueel ke ye, ku ɛn, kë cï lööny piny bɛ̈n ë acɔl ye këdiɛ̈. Ë jö kën ayɔ̈tic, ë de kɛn pɛ̈ɛ̈r dak kɔ̈u. Luk ë ye riɛɛr, ye ŋa? Ye yen cï meth, bï meth pur, ye raan ë jïth, ka ye raan ë jö, ka ye kaman, ka ye raan dhïn nɔm cï dau cïn mɛnhde wecic. Bɛ̈i raan tök bei. Kɔc aake tɔ̈ dhïn nɔm ke diäk. Raan tök ë tiɛɛr, ku raan tök ë muɔc arëët, ku raan tök ë mïrïïr. Ëtɛ̈ɛ̈n gokï nin ɣɔn thëëi, go raan dɛ̈ bɛ̈n bï ku kuɛl dau, ku jiɛl kenë yen. Na pɛ̈ɛ̈ckë, go tiɛɛr lueel ë dau aliu, ku jɔ dhël, jɔ dau jɔ tiit, go dau ŋëm ke dau cath kenë raan. Go lueel dau kat, go röt taŋ nhial, jɔk lɔ ke kat raan amuk dhaaŋ. Gokï raan der, go raan go lɔ piny kenë dau. Go piny go rɔt looi ke liek raan kenë dau. Go raan wën ë moc go thar käi, ku ye yuɛ̈n en ë moc yic, bï dau tɛ̈m bei, bï dau abï lony dhöl, dau abï lɔ kar kɛ̈r bei. Go raan wën cï lɔ piny go pɛ̈ɛ̈r bei pii, ku bï ku ye dau yen dɔm. Go mïrïïr go lɔ ke kat ku mɛɛŋ nɔm bï thööŋ, ku jɔkï dau lɔ bɛ̈ɛ̈i. Ye ŋa bï gäm dau? Ye mïrïïr, ke ye raan moc, ke ye tiɛɛr, kɔɔr ba raan tök ba gäm dau. Ku yen agɛm apiɛth, ee kë piɛth yic arëët. Ee, tiek ye raan, ka cï ye raan, ku na ye raan, ke yeŋö na yök baai, ku thiëc ka lueel cï raan tɔ baai, ee ɛn tiek. Kɔɔr ba lɛ̈k wɔ, yeŋö ye nyuɔɔth man ye raan? Yeŋö ye dai tua, ë ya tuur kenë bap rɔ? Ku na ya tuur, ke lɛ̈k wɔ, ku na ye bap rɔ, ke lɛ̈k wɔ. Tök acï jiɛɛŋ kuɔi löm, ye tiŋ ŋö yï moc cuai, ë yï tiɛŋ mam, ku ka mor dac thät arëët, ku tiɛŋ, ku tiŋ ya tër, ku ka ya daar rɔt dïït cï thou roor, ye tiŋ ŋö ë moc acuai? Looi apiɛth ba lɛ̈k wɔ, luel ke tiŋ ŋö? Raan ë cɔɔk köör, go bɛ̈n kat arëët, bï ku tim ë tɔ̈ wath thok, bï ku yiëth ë tim nɔm. Na yiëth ë tim nɔm ya, go këroor go lɔ ku yöör tim nɔm, go këroor go raan, go agɔɔt jɔɔr kɔɔr bï raan jam. Go ye kɔɔr bï pɛɛr wärï, go nyaŋ, go waŋ tim dhar wärï, ku jɔ raan tiit ke jɔ ŋaam. Ku köör akääc bï, të ye nïn ke yöŋ adäk ke looi. Lɛ̈k wɔ. Ye raan ŋö ye jiëŋ cɔl raan cï nyiɛɛi thiik? Ye raan piɛth ë tiek, ku ka kuc dhïn ciëëŋ, ka ye raan rɛɛc ë tiek, ku ke rɔt piŋ kenë dhïn, lɛ̈kkë wɔɔk. Raan ë cï lɔ mɛi, go lɔ ku jɔl mɛi të wën, go ciɛ̈n kënë, go lɔ bɛ̈n bei wärï, go bɛ̈n ku rɔ̈m kenë raan thii dhël, go raan thii yɔ̈ɔ̈k, "Uncle, gäm ɛn bith, ban bɛ lɔ mɛi." Go lueel ëlö. Na leer wärï, go lɔ ku nɛ̈ɛ̈r rɛ̈i, ku le bɛ̈n kenë rɛ̈i. Go raan bith go bɛ̈n ku lueel rɛ̈i ee këdië. Ku lueel rɛ̈i acie këdu, rɛ̈i ee këdië. Na ye yï, ke ye ŋa bï gäm rɛ̈i? Ë yï raan ë bith, kenë raan thiin wën cï rɛ̈i lɔ nɔ̈ɔ̈ŋ. Raan ye luui ariɛl arëët, go yith ariɛl nɔm, leer ku jɔ luui ariɛl, ku kɔc aa kääc ariɛl thar. Go raan go cï lɔ puɔt nhial, go lɔ bɛ̈n ke wuu, bï raan bɛ̈n ku lööny raan ŋö ariɛl thar, go raan nɔ̈k. Go raan wën lööny go cië thou, ku raan wën cï lööny ŋö go thou. Ye ŋa bï raan, go mänh ë nya, go mänh ë raan wën go bɛ̈n ë kat, bï ku lueel, yïn, yïn cï mɛnhkɛ̈i ca nɔ̈k, yen yïn, yïn ë ka pukë. Na ye yïn, ke luŋë ba looi dï? Ku raan wën tɔ̈ ariɛl nɔm ee pïïr, ku raan wën tɔ̈ piny ee bï thou alukda. Ku yen apiɛlic, apiɛth ba dac luk ke yïn cï piɔ̈u tääu piny. Wɛ̈t mäthdië, tɔŋ ë räm ë buɔt anyin, kaam yï Kenya kenë Uganda. Go tɔŋ kök kɔc nɔ̈k arëëtic. Go kɔc nɔ̈k, go ambulance bɛ̈n ku jɔt kɔc, kɔc kedhie, kɔc ke baŋ tï, kɔc ke baŋë, bï mau kïn lɔ thiɔ̈k nɔm. Të yen yïn, ke mau kïn bï ke ja thiɔ̈k nɔm. Ke wëlkë, apiɛth bï ke ya lueel, ku bïn ke ya luk, ku bïn ke ya dɔ̈t. Ke wëlkë apiɛth ba ke ya ta të ciɛth yïn dhël, ka të nɔŋ yïn jam wën ë raan dɛ̈. Ku ka piɛth aya bï ke ya lueel në ɣän ke guëër yiic, bïn ke kɔc cï nïïm löŋ ya nyic, ku kɔc nyic käŋ. Ke wëlkë abɔ̈ bei ë muktab yic, muktab de close. Ku ka cie cɔɔl muktab nyin, ee government paan South Sudan. Ku yen ë muktab amu wänmëthda Jeremiah Thon, deputy ee Moses Mayor, General Secretary ee wänmëthduɔn Ayuen Maŋɔl. Ke wëlkë yï ke ta të ciɛth yïn, ku yï ke lueel, ku yï wëu ke wenïïm ciɛɛt. Na nɔŋ kë cï döŋ wei, ke bï bɛ lɛ̈k yïn, ku dun ke löm ë ke ye wël piɛth rac. Na löm keek ëya, ee ka cïn kë ba nyic agut cï thök ë pïïrdu. Lömkë ku ba ke ya ciɛɛt, ku bïn ke ya jam, ku bïn ke ya yöök. Ku dun ke löm cï wɛ̈ɛ̈të, miŋ ë tɔ̈, ku miŋ ë ye kual arëëtëc. Go lɔ ku kuɛɛr raadï, ku ka kuc raadï man kel, man ker raadï. Go lööny dhöl kënë ye, ku raadï aker. Na leer, go lɔ ku jɔ thiaan ë baai thok ë kuɔɔtic. Go raan go piŋ, ke raadïde cï jɔr, go bɛ̈n ë ɣööt amääth, ku bï ku jɔ kuany cök ku raan, ku miŋ akuc raadï man ker en. Go lɔ lop cök, go lɔ ku jɔ yök, ke cï tɛ̈c ë kuɔɔtic. Go kuäär muk lec, go miŋ ja yök, go miŋ go yɔɔr ɣöö, go raadïde go ja löm. Na löm keek aya, ke yïn kuc amanade de keek, ë ka bï nyaŋ cin aŋuäc. Ku na päl ë piɔ̈u piny, ku ba ke deet yiic, ku ye thaŋdä ka kööldä, ke yïn bï ke luel aba ya nyiic. Të cïn ke nhiaar arëëtic, ku cakë piŋ, ku nɔŋ kë cï riit nɔm, ke yïn yuɔ̈pë, yuɔ̈pë namba yuɔ̈p ë yic, 09 24 75 81 30. Namba ku ca yuɔ̈pic ë ka bï kuany. Namba dɛ̈ ë kë, 09 25 455 011. Ke numbers kë, ke ka ba keek ya yuɔ̈pic. Ku yïn, ku Nhialic abï kony, të yïn ke juiir, na kɔɔr yiëc, ku ka bï ya piŋ të nɔŋ yen këdun nuani. Ke wëlkë abïn ke rɔt ya dɔk, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë yïn, ku kenë ɣɛn aya. Amin.